Nā, mēnā koutou i te mātakitaki i te karere i tēnei wiki, ka mohio koutou koinei te wiki hā mō ngā tamariki o ngā kura kaupapa Māori Aho Matua me te aha, e mihi ana te Rūnanga o ngā Kura Kaupapa Māori nei i te whakatau kia wawe te whakarongohia o tā rātou kerēme ki te Karauna, arā, e kī ana rātou He taonga ngā kura kaupapa Māori engari kāore anō kia āta tiakina e te Karauna i raro i te Tiriti o Waitangi. Nō reira, e whānui ake ai ngā kōrero mō tēnei kerēme nei, kua waimarie tātou i te toihau o Te Rūnanga o ngā Kura Kaupapa Māori Aho Matua, arā, i a Rāwiri Wright. E te rangatira, e te pāpā Rāwiri e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Ā, tēnā koe Scotty, otirā tēnā ra koutou katoa. Kia ora. E kī ana te kerēme nei, kua takahia e te Karauna te Tiriti o Waitangi. Kōrero mai, i pēhea nei tā rātou takahi i te mana o nā kura kaupapa Māori aho matua? Kua mea mai, kua whakaae a Kaiwhakawā Reeves, kāre anō te te Tari Mātauranga kia kia tiakina paitia i te te whanaketanga mai o ngā kura kaupapa Māori, o Te Aho Matua, o Te Rūnanga Nui o ngā Kura Kaupapa Māori o te motu, ā, kāore anō kia tukuna mai ngā rauemi e tika ana ā, i roto i ngā tau. Tuatoru, ā, kei te I tono mātou kia whakatūria tētahi huarahi whakaraara, ara whakaraara ki tērā o te huarahi kaupapa Pākehā, engari kāore anō rātou kia paku whakaae ki tērā. Ana, koirā kua whakaae mai a. a Kaiwhakawā Reeves kia haere mātou ki mua i te aroaro o te te Rōpū Whakamana i te Tiriti kia rongo ai rātou āe, kāo rānei, he kiko o ā mātou tono, ā mātou nawe, kāore rānei. Kei te mōhio rānei koe āhea koutou tae atu ai ki mua i te aroaro o te Rūnanga Whakamana i te Tiriti? Kua whakaritea he rā, he wā? Nō nā, nō nanahi rā tēnei whakatau a Kaiwhakawā Reeves ka puta ki te ao. Nā reira, ā, hei te wiki e tū mai nei pea ā mātou rōia e kōrero ana ki te, te tari o te Rōpū Whakamana i te Tiriti, ā, kei te whakaaro mātou ao ake i te tau hou pea mātou tae atu ai ki a rātou. Nō reira, kia tae atu koutou ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana, he aha ō koutou wawata, he aha ō koutou hiahia kia puta ake i te noho tahi ki te Rōpū Whakamana? Ko tētahi whakaaro nui, ā, ko wai, kua tō te rā ki tō te kāwanatanga tohutohu mai ki a tātou te Māori, me pēnei koutou Māori mā, me pērā koutou Māori mā, mō te whanaketanga i te kaupapa mātauranga, ā, mātauranga kaupapa Māori. Waiho mā mātou, waiho mā mātou, te kōhanga reo, kura kaupapa Māori, kura ā-iwi, kua whakakotahi mai ki te whakahaere, ā, ki te whakahaere i te punaha mātauranga kaupapa Māori, kia haere ngātahi ngā ara, kia tupu ngātahi ngā ara e rua. Ko ngā Māori e piringa ana ki ngā, ngā kura kaupapa Pākehā, Ka pai, haere ki reira. Engari, mō ngā Māori, ngā tāngata katoa e hē ana ki te huarahi mātauranga kaupapa Māori, waiho mā mātou tērā te whakahaere. Koirā te, te aronga matua mō tēnei. Ka mutu e te rangatira Rāwiri, kua kite tatou i roto i te roanga o te wiki nei, te pai me te angitū me te hua nui o te tuku mā ngā kura kaupapa Māori anō ngā kura kaupapa Māori e whakahaere i roto i te wiki hākinakina i tū ki Taranaki i tēnei wiki. Me te aha, kāre e kore he tānga manawa, he oranga manawa rānei ki a koutou ngā kura kaupapa Māori, kia whakahuihui koutou i a koutou anō ki te whakahaere i tēnei kaupapa i tēnei tau whai muri iho I te rua tau pea e whakatā ana nā te kōwhiori, nē? Toru tau. Toru tau, Ko te huinga nui tuatahi mō te toru tau, ā, hari koa katoa. Tangi ana te ngākau te kite i te 1,000 neke atu ngā rangatahi Māori, kōrero Māori, whakaaro Māori, ngākau ā, wairua Māori e, e hākinakina, e whakataetae tahi ana, hoi anō, e whakawhanaunga tahi ana, me te 600 pakeke hoki, ā, kua haramai i tae atu ki te, ki te manaaki, ki te tautoko, me ngā mihi mīharo rawa atu ki te hau kāinga, ki te kāhui. ā, o te kāhui o te kāhui mounga, ā, nā rātou tēnei kaupapa i manaaki. He ātaahua. Hāunga i ngā, ngā mahi NCEA, tētahi kitenga neke atu pea i te 100 ngā tau 13 ka puta atu ki te ao ā tērā tau, ā, e kene pea ko te, you know, ngā roea, ngā tākuta, te Pirimia, ngā kaitoi, ngā kaitito, ā, o tātou, te ao Māori, e haere mai nei. Rawe, rawe e hoa. E hoa, kī taurangi mai koe, me oati mai koe, ka whakatā koe hei tēnei wā Kirihimete nei. Nā te mea mohi au ki a koe, tangata puku mahi ao te pō, pō te ao, kī taurangi mai ka whakatā koe mō ētahi rā hei te wā o te Kirihimete. Ā, kua whakatapua te, te rā tū o te wiki tuatoru e haere mai nei hei rā hararei. E hoa. Oh, kia kaha, kia maia, kia manawanui e te rangatira e mōhio nau ki ō mahi nui i ngā wā katoa nō reira, me pēhea rā? Me mihi ka tika i te āhua ki ō mahi me te āhua ki ō kōrero i tēnei rā ki te karere. Mihi atu ana ki a koe Rawiri, tēnā koe. Kia ora rā. Hei konā.